Okay, this is our village. We are already underwater. It is Monday the 31st and we have water all over the road. บอกว่าน้ำเริ่มเข้าหมู่บ้านเราแล้วนะเดี๋ยวพี่กลับมาดูบ้านแต่เดี๋ยวพี่คงออกแล้วล่ะ We don't know what's going to happen. We don't know how high it's going to go. We don't know how high it is in our particular spot. ข้างหน้าหมู่บ้านมันประมาณตาตุ่มแล้วอ่ะแต่ข้างในอ่ะมันยังไม่ขึ้นเท่าไหร่แต่น้ำมันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ So we don't know. This is our last day. อะไรนะ We've come back to get a few extra things. นี่พี่เพิ่งมาถึงพี่กำลังเข้าไปเพราะว่าข้างในอ่ะมันยังแห้งอยู่แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันเริ่มไล่เข้าไปแล้วมันตาตุ่มแล้วอ่ะ We're going under today. โอ้พี่ว่ามันท่วมแน่เลยอ่ะเพราะน้ำทอริมันขึ้นเยอะมากเลยอ่ะมันต้องขึ้นเรื่อยๆแน่เลยอ่ะPretty sad state of affairs. เลยโทรมาบอกไว้ก่อนเพราะวันนี้พี่กะว่าจะแวะกลับมาดูแล้วเอาของกลับไปบ้านแม่กันนิดหน่อย Tom's talking to one of our next door neighbours who is there. The park is completely flooded. So, for some reason we seem to be probably inches above what's here. Surprisingly, there are still builders working. They're still working. The floodwaters are here. I think they want to use all the material they have now and don't want to lose any material. So, okay, getting a bit closer here, coming around the corner. So, here's our next number. So beautiful blue skies. Tom's going to have a bit of a chat. เป็นไงคะนั่นสิเนี่ยกลับมาดู